Hello guys, morning. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. If people are talking about it, then we are breaking it down right here. Masijonge emzumbu uba bekusenzeka ntoni kule episode yayizolo. Xa iqala nje sibona uMayeni. Kuvela uMayeni unendlu yakhe entle. Kufika usista wakhe bazoncokola nosista. Uthi usista wakhe kuhlala kufutshane nalapha ahlala khona. So usista wakhe kuyeza nanini na ifuna ukuza kwakhe. Bahleli ke nosista wakhe uMayeni uyabheka. Bahleli nosista wakhe bayancokola, bancokola nje ngento zonke, bancokola ngemzumbe kakhulu. So into endixakayo ke ngoku apha kuMayeni, uMayeni uyakhalaza. Ukhalaza ngemzumbe, ukhalaza uthi imzumbe bayamdelela. Bonke nje bayamdelela. Into endizibuza yona ayibo. uMayeni nisuka kwi-retreat nje ebetheni yonke le nto azange ayikhuphe phaa kwi-retreat. Ebetheni azange athethi because ebezihlalele uMayeni akhange ayikhuphe yonke le nto. Kodwa ngokuthi esofika endlini azokhalazela uba imzumbe bayamdelela nje xa bebonke. And yena mhla abhubhileyo akafuni nokungcwatyelwa kuloo mzumbe leyo. Ithini into kaMayeni because kaloku ebesihlelele nje kwi-retreat ede akhokhele isitimela sasemzumbe. Inguye udrayiva wesitimela kodwa yonke le nto anengxaki nayo khange ayizise ngaphambili. Siyambona nonyana kaTirelo, ukhona unyana kaTirelo. Nanko ekhalela isikoni sesigqityo ubaba umakhulu wakhe. Ukhona unyana kaTirelo. Uyatsho ke usista wakhe uMayeni uyamcebisa uba kukhona apho ke eMayeni ekufuneka uthobe khona, ukuthi ahlale phantsi notata uMsele kuxolise apho ufuneka uxolise khona. Kuyafuneka uthobe uzame ulungisa izinto. Intona ke intloko kaMayeni iqinile, uthi yena masihlale ngale ndlela ziyiyo. Ayikho into asafuna ilunge and akasafuni nasekamereni nophathwa noba makuthini. Ininzi nje into kaMayeni, ininzi kodwa ugcine esifubeni akathethi. Ebeyinikiwe itshansi yothetha, i-retreat ibikhona kodwa akhange ayithethe yonke into anengxaki naso. And enye into ethethwe nguMayeni, uthi uMayeni ngoku ebekwi-retreat uye waxelelwa off camera. Uye waxelelwa phaa uba yena kuthiwa utata uMseleku wamfosta uba makathenge indlu, makamthengele indlu. Mhlawumbi wayengazumthengela yena Mayeni, so wamfosta. Uxelelwe phaa kwi-retreat. So mna into endizibuza yona, abantu bebekwi-retreat bengaba bayi-4-5 ngotata uMseleku. So ngubani lo mntu uthethe loo nto phaa? Ngubani lo mntu uthethe loo nto? Kukhona lo mntu uxabanisayo phakathi kwala makhosikazi. Ngubani lo mntu uxelele uMayeni loo nto leyo, emxelelele uba makayithini? Khona lo mntu uxabanisayo apha phakathi kwabo. Size kumamkhulu uMacele, yeyi akakwatanga uganun wabo. Akakwatanga, ukwatele uThobile. Caba yonke into eyenzeke kulaa retreat ibinguThobile ingxaki. Yonke into ibinguThobile ingxaki. Abanye amakhosikazi mhlawumbi akhange amkwatise because yonke into inguThobile. Ukhuphe nesigaqa ke uMacele, ukhuphe isigaqa soba uThobile unomntana. Uthi uMakhumalo before atshate notata uMseleku wayenomntana nomnye umntu. Wayengqina naye utata uMseleku le nto uba wayekhe wayiva. La mahemhem wayengamahemhem wakhe wayiva kodwa before atshate noThobile yena loo nto leyo wayengayazi kodwa wayiva emveni koba etshatile. So ubungqina bayo akabazi noba yinyani noba ayonyani na. Iye yabuza ke-direct, ibuza kuMacele into yoba xa nithi uMakhumalo unomntana uphi na loo mntana lowo. Utata uMseleku wajonga kuMacele uba uMacele makaphendule. Ewe kaluphendula, wena mntu uthi uThobile unomntana. Wajika uMacele wathi makuphendule utata uMseleku kuba ngoku wayemthatha amsho babethethile ngomntana lo uba bazamthini. Utata uMseleku ke yena uye wazikhupha 8, uvele wazikhupha wathi ungandifaki, mna andithethanga nto, andazi nto, kwasa mna ndiyafika apha ungandibuzi nto. Uyakwazi ke utata uMseleku uzikhupha, uyawushiyeka wedwa esuphini. Uyawushiyeka wedwa abe ezikhuphe emecaleni athi angqinisise nakwi-direct ubukhe wandiva ndithetha.
ikhona into ndive ndiyithetha mna. Yeyi haha tata uMseleko, ingathi kusazoshuba emzumbe. Xa iphela kwishow kwi-episode ya-next time sibonisa utata uMseleko usebhitshi noSneh. USneh uyamxelela kutata wakhe uba uphinde wakhulelwa. Yho, akalila utata uMseleko, akalila. Uyabuza aba bantu bazokondliwa yintoni, bazokondliwa ngantoni. Yho, ndamsizela shem xa elila. I'm sure unewari shem utatakhe, unewari. uSneh akasebenzi ngapha abantwana ngowesi-4 ngowesi-5. Sneh, I'll leave it here. If you enjoyed this video, subscribe. See you next time. Goodbye for now. Ndinithanda.